Tukurukuru ase county ya Kisii tukwenda ase county ya Nyamira ase twasange maseyemo nomoliki we timu ya Nyansiongo Township ekogosori timu ya Nyanza Regional League ne timu kurukuru ase nsemo ya award eri ya Nyansiongo nasanga na getaseni Kiandizi TV igoro ye timu ya Nyansiongo kunyara goikoru chigori ibere ase bosa ase gosori ya Nyanza Regional League ase weekend ya eta ase bono bagendete kweroberi kubwa chigosori cyabo cyatigaire na kwena kibuna Nyansiongo Township gotigarire ime ya Nyanza Regional League ase ntunde kubwatia Asamalieta angoro Dominic Oseko Mumanyi igonde omoliki we club kia Nyansiongo Township gegotoka ime ya Burabu constituency Burabu sub county club gegeito kiabere se tournament ye regional ase miaka ebere omwako etete twakorete bia twarenge round number 6 omwako oyo iga twatwarire changamoto ase kugaramia emipira tugwaka mono na chibesa chirivari ne chibesa chogo safiri sa abachesaji weekend ya eta ntwabwate timu ekorunga ichuni koruga ali nyari bali masaba igo twakanero igatubwa chigori bera ase 0 wetere golikipa yaito entangani njabwate malaria bono twabwate golikipa number 2 nabo igo timu ere ya cheche igo ne timu ere engia tutigarendo buremero ubwe kifedha na bwoko gara twara konyore sponsorship engia ne timu ya ra kirenko yo asama tukamange